talafalaval nei foʻi tula Samoa o le poponga o tala laulitio Polynesia. E le manaʻo ia le alii lea na maua i le malae vaalelei faleolo e suʻesuʻe lona tino ina ua masalomia i le ofisa o tiute. O le mafuaaga lenā o le logo o leoleo mo se fesoasoani i le suʻesuʻeina o le tino o le paasese lea a le malaga mulimuli o le vaamai amalika Samoa i le faaiʻuga o le vaiaso peitaʻi na maua ai lona ʻaumaia faananao ni fualaau faasā i totonu o lona ofu vaeloto. I le maitau o le ofisa, o le soli tulafono na faatino i se awala ina iwa au mai ai faanana le se lau faasfutasi kalama o le fuala au faasa ma tautia o le aisa. O le li ile tolu se fululua tausanga o vailele manuu ua moli ai nei le umio fuala au faasa le metafetamin ma le au mai au mea e le faatangaina. O le faasalanga o iai i to ainga o soli tulafono pe a faamao ni o le class A o le solo a toa le falpuipui. E nisi o tala wa siitia ilunga le te tele o whaamomoli o fuala au whaasaina mai Amerika Samoa. Ina ua toe maua fo i le uta o pusa moa i le astona ina te anei. Le whaamomoli na nā mai ai i totonu. Le ono, tesima le o tolu lua kilo o aisa. Na maua i le wafui mata autu o le uta na au mai i le wafui whangatongo i tutuila. Ma maua e suenga e masini matomai whaono pone i mata autu. E mawatu tanga pepa o whaamomoli o aisa ua matua maopo lelei i totonu o pusa moa o loo malo i le aisa. O le sile o wala lo o whaawau peo na whaao ngā le au whaipisi nisi fuala au whaasae au mai ai le o loa i lo tātua tunuu e le au soli tū la whono. Mata au fiaia leo leo le tama e lima sfuluiva tau sangal matua o to omtangi i le umia o fuala au whaasae no le aisa ma le au maia i le tunuu oni o loa e le whaatangaina. O le sala o le afo i tu inga soli tu la fono fuala au whaasaina pe a whaamao ni le class A o le solo a toa i le whale pui pui. O mata upui e lua, wa fitu wa inga o inga whaamawina o le au mai o aisa i le atunu i totonu o le lua o lua lima. Ma le petia ai tu la fono o tua oi whaavao ma loe au fiai le whaamamoli eiva te simal wha kilo o aisa lea na maua ia ianuali o le tausanga lavale nei. E le FOU le faa upenga ina o leo leo a Samoa i taimi o la tau osa whainga, ma suenga tau fuala au whaasaina. O le faa upenga ina o leo leo i taimi o la tau osa whainga i tau sanga e fia watua nai, o se vaenga lava leo le faa tinonga o ngā lue ngā leo leo na sawai. E o lea ma ave a la tau whana e leo ailo la tau saunga le mu e peon sau noa, le tātou paanga mai tutonu ina ua fasilingia. O le minista lava sa sainia le whaatananga i nā taimi leo leo ma whana i oso whainga peitai. O le Vastal Wailen sa unu aile fionga le palemia, le sunga la auli le mali e toa, polata i vao leo te fosi Schmidt. O le minista fo i le mtanga luengo leo lona sainia o le whaatananga whaaltu la fono e wha upenga ai leo, mo le leo ina o la to i taimi oso whainga. Ma sa unu aile komsina le tu mau mtanga luenga a whamsanga sa mwelu le ataua. E le so ona avatua fua foi le whaatananga e umia i leo whana i taimi o la tō whainga o whaia nei. Ia o mafuanga fo ngā ua whaupenga i ngari kanga luenga. I ngā ia mauki ngoa. Ia saunga le mula o whainga luenga le whakingo kiuki. O le ngā luenga whai whaatasi e peo na sauno a whamasanga i tālo sanga i nā i le sosani le tunuu i le taua o whai nei whaasanga i whala au whaasā. Ia mo mia ke le sosani le kako kungu. I ngisi o lo la kou whaia le whakauingo whala au whaasā inga i kongo la kungu. O le kiuke fo ia mako, ia mauki ngoa saunga le mule aku, mai whala au whasainga, a upenga le whakanga inga. Ngā ukusi sila i los whainga leo. O le maua me i e lua kei me kasi. I le vai aso la vai atalua ia se fulu valu na tā au fia. I le ofisa o leo, mai no fuanga nau o atu ia yoso whainga e au fia ia li e mata mai ta i leo tueta lai tua. O le sifuru valu lea, ia ko a kolu ia i la kou ka mai kai. O mea sa maua ia, o whala u whasaingo le aisa, i o paipai ule ngai le aisa, i o whanga le lai sengea, o puru whanga ma whanga le whakanga inga i kongo le kungu. O lea ngā luenga, i a sa whakingo i se vayanga whapiko o mga ngā luenga o lo i keimini gei, ngā whakauri mai inga, i a marasa ilinga o whamau mau, inga i a maukingo, o sai umai lang ko o lo a fia i otu ku ngā whongo. Mori sila fia ua, ka o fia uma le, sifuru ma le ongo ina ko sa mori al vaso ngai ai e lua ina ua sakala ku ngi se mafuanga ila ua io ka mai kai uma.
E tuai lava ai whai mai. O fōlinga wa ai ale nā lea ua mawai nei tangata o lo wha awala mai ei. Nei wha momoli fuala au wha saina matau tia mai Amerika Samoa. O le au whai ngā ruenga lava le malo. O ngawha ma le pui pui ngau tua oi wha avao malo. E pe o le au whai ngā ruenga le biosecurity po le quarantine Samoa. Ai o se vaenga leo le wha soa al tama te ipule le ofisili o le mta ngā ruenga o tute. Le fio ngā whono ti tala i tupu. O le popole nga tele ha le mtanga luenga o le wa matau na ria i mai mtau kuni. O le ia i o tanga tau i totonu o tātou. O le li o le o tātou ofisa ma mtanga luenga. E a fia i tātou mtau. Le vo isa tātou tala no momo. Ia i se tātou si o le sa whainga luenga le mtanga luenga. Ia mai o fo i le sa fia tai au nei. Se taimion sau no le al komisina. Ia o se tasi fo i e paul wha matalanga e whaion tui nātou. Se tasi o le ngā lua terminate tonu tātou malo. So official tātou malo. O le onga mta opune. Ma le o le winga o lap tala i le levels o le desperation o tangatani. Nātou soli tulafon. Wa a matau na so mai ai tutonu o le li o le o tangatawhai ngā luenga. E ngā lulu e tutonu o tātou pupui ngā wha tua oi wha malo. Ma o se polenga lea e tanga luenga i lua. Ia e peo na maali e saunoanga lea whionga komisina. Ia e le alo atu la fono so se tas o whea e te whainga luenga ai. E te soli lor tu la fono. Ia e te tawauna e tali e whamsino. Ma e tali e le tulanga o le ngā luenga whaaso tu la fono sa e whatinoina. O le maua tangata whainga ruenga le wafu i Samoa. O le whaingo fie fo i le nao na maua so tanga matangata au mai ei wha moli mai tutuila. Mo tofai, le vai sunai e tula i eisa vango i lato ua tau fia i la lo le va ai ngā leo leo. Tala nā nei tula, mai lau li tio Polynesia.